ค่ะสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะดิฉันนางสาวภัทรพร ลิ่มรัตนมงคลนะคะรับหน้าที่เป็นวิทยกรในวันนี้นะคะค่ะแล้วก็ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะเข้าสู่งาน Google for Work ค่ะ Fast Growth Catalyst for SME ค่ะโดยเป็นงาน SME Bit Asia โดยเป็นงานสัมมนาที่ SME Bit Asia จัดขึ้นเป็นครั้งที่3นะคะโดยการจัดสัมมนาในครั้งนี้เนี่ยจะเป็นเวทีให้ผู้ประกอบการ SME ค่ะได้พบกับ Solution Provider ในด้านต่างๆนะคะเพื่อการขับเคลื่อนธุรกิจ SME ค่ะซึ่งในครั้งนี้ค่ะบริษัท iBrick จำกัดค่ะเราจัดร่วมกับ Google ค่ะเพื่อนำเสนอ Solution ในการทำงานในโลกยุคดิจิทัลนะคะลำดับต่อไปค่ะดิฉันขอเรียนเชิญคุณเกษมดุษฎีประเสริฐค่ะ Sales and Marketing Director บริษัท iBrick จำกัดผู้จัดงานนี้ค่ะกล่าวต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านขอเรียนเชิญค่ะสวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติทุกคนที่เข้าร่วมงานสัมมนาในวันนี้นะฮะงานสัมมนาในวันนี้เนี่ยจัดโดย SME Biz Asia นะครับร่วมกับพันธมิตร Google นะฮะต้องขอบอกกันว่าทุกท่านในเนี่ยคงเป็น SME นะครับ SME เนี่ยมีความสำคัญมากๆเลยผมบอกได้เลยว่าสำคัญอย่างไรเพราะเรามีตัวเลขจากธนาคารสีเขียวบอกว่า SME ในประเทศไทยมีอยู่ประมาณ3 ล้านรายนะฮะใน3 ล้านรายเนี่ยเป็นผู้ประกอบการที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศเนี่ยคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ย 85% สำคัญเลยนะฮะเพราะฉะนั้นทุกท่านเนี่ยมีความสำคัญกับเศรษฐกิจของประเทศมากๆเลยซึ่งสามารถสร้าง GDP ได้ถึง 40% ของประเทศอันเนี้ยผมเลยบอกว่า SME ทุกท่านที่มาในวันนี้เนี่ยเป็นคนสำคัญของเรานะครับของงาน SME Asia ของ Google นะครับเราจัดงานวันนี้ขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าต้องการให้ผู้เข้าร่วมอบรมสัมมนาเนี่ยได้รู้จักว่า Google เนี่ยมีแอปพลิเคชันสำหรับธุรกิจด้วยชื่อว่า Google for Work นะครับเพราะว่าบางท่านเนี่ยอาจจะเข้าใจแค่ว่า Google เนี่ยเป็นแค่ search engine เวลาหาอะไรไม่เจอก็ไปกูแต่ว่าจริงๆแล้ว Google เนี่ยมีแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Google for Work ซึ่งวันนี้เนี่ยเราได้ตั้งชื่อในงานสัมมนากึ่งเวิร์กช็อปนี่นะครับว่า Google for Work Fast Growth Catalyst for SME ซึ่งวันนี้เนี่ยท่านจะฟังสัมมนาแล้วก็ลักษณะกึ่งเวิร์กช็อปด้วยท่านจะได้ลงไม้ลงมือกับเครื่อง Chromebook ที่ทาง Google นำมาด้วยนะครับแล้วก็หวังว่าทุกท่านจะได้ความรู้ความเข้าใจมากขึ้นว่าแอปพลิเคชันดีๆตัวนี้เนี่ยจะทำให้ธุรกิจของท่านบริษัทของท่านเนี่ยเดินหน้าไปได้ดีแล้วก็ในราคาที่ไม่แพงด้วยนะครับก่อนอื่นผมต้องขอบคุณพันธมิตรของเรานะครับคือ Google นะฮะโดยมีมิสเตอร์มาร์คฟูบินมาจากสิงคโปร์โดยตรงเลยนะครับแล้วก็คุณลินินสันติสกุลธรรมนะครับที่จะมาเป็นวิทยากรให้ความรู้เราในวันนี้ส่วนอีกช่วงหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของขายดี .com นะครับโดยคุณอเลนจินตสมัยรวมถึงคุณวรรณิดาสิริเทพวิมานจากแทนเจลีนที่จะมาให้ความรู้ในส่วนของการแชร์ประสบการณ์การใช้ Google for Work ว่าดีอย่างไรนะครับสัมมนา SME Biz Asia ครั้งนี้จัดเป็นครั้งที่3แล้วครับ2 ครั้งแรกเนี่ยเราจัดโดยครั้งแรกจะเป็นงานให้ความรู้เกี่ยวกับ e-commerce นะครับร่วมกับ Alibaba นะฮะครั้งที่2เนี่ยจะเป็นหัวข้อเกี่ยวกับการเข้าใจตลาดทุนในประเทศจีนสำหรับผู้ประกอบการ SME ที่อยากจะขยายธุรกิจไปในประเทศจีนนะครับแล้วก็ครั้งนี้เป็นครั้งที่3ที่เราทุกคนยินดีจัดงานนี้ขึ้นมาเพื่อ SME ทุกท่านที่มีความสำคัญกับเศรษฐกิจของประเทศอันนี้ขอย้ำไว้เลยนะครับท่านจะได้พบกับเราครั้งต่อไปที่งาน SME Biz Asia วันที่ 26 ถึง 28 กุมภาพันธ์ปีหน้าที่ Impact เมืองทองธานีนะครับใน3 วันนั้นเนี่ยจะเป็นโซลูชันดีๆ7 Solution ให้กับผู้ประกอบการ SME ทุกท่านได้รู้จักได้ค้นหาว่าอะไรที่เป็นโซลูชันที่เหมาะสมกับท่านนะครับรวมถึงจะมีสัมมนาดีๆรอท่านอยู่ด้วยก็ทางเราทีมงานทุกคนในนามของบริษัท iBrick ก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งแล้วก็มีความหวังว่าจะได้พบท่านในงานในปีหน้าเดือนกุมภาพันธ์นะครับขอบคุณครับ
ค่ะขอขอบคุณคุณเกษมนะคะดุษฎีประเสริฐค่ะ Sales and Marketing Director บริษัท iBrick นะคะค่ะจากสิ่งที่ทางคุณเกษมพูดเมื่อกี้นะคะเราจะเห็นได้ว่าในเรื่องของเทคโนโลยีในโลกดิจิทัลเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วค่ะซึ่งมีความจำเป็นอย่างยิ่งค่ะเราในฐานะนักธุรกิจ SME ที่จะต้องมีการติดตามค่ะการเปลี่ยนแปลงนี้แล้วก็ปรับตัวเพื่อรับมือให้ทันนะคะยิ่งในการทำธุรกิจของเราแล้วเนี่ยการที่เราได้รับรู้เรื่องนี้เรียนรู้ได้เร็วเนี่ยถือเป็นการได้เปรียบนะคะในแง่ของการทำธุรกิจค่ะและจะมีความสำคัญอย่างไรค่ะจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรมีความสำคัญอย่างไรนะคะคุณมาร์คฟูค่ะ Google for Work Program Manager ของ Google จะมาเล่าให้เราฟังค่ะในหัวข้อ Google and Digital Business Trend ค่ะคุณมาร์คฟูเป็นผู้มีประสบการณ์และความเชี่ยวชาญค่ะในการทำงานร่วมกับทีมงานและเจ้าหน้าที่นะคะในเรื่องของการเปลี่ยนผ่านธุรกิจไปใช้แอปพลิเคชันนะคะซึ่งจะเป็น Google ในระบบ Cloud นะคะดังนั้นค่ะเราจะมาฟังค่ะการทำงานของ Google for Work กันค่ะI would like to invite Kun Mark Fu, guest speaker from Google, to have a say about Google for Work. Please welcome. Sawadee Krap. Hello everyone, my name is Mark Fu from the Google Singapore office. First off, thank you very much for inviting us to present to you today. I'm going to be covering some of the trends that Google has been seeing across the industry and why this is important for you, either as a business owner or for somebody who works for an SME. So to begin with, I wanted to talk about the connected world that we live in. So no longer do we live in a world where we don't have multiple devices, either on us through wearable technology or through tablet devices or through mobile devices, but this is relevant across everywhere we look. So not just only in our homes, but also now in our businesses. When we talk to customers, when we talk to partners, they expect us to have some sort of online presence. They expect us to be able to interact with them. It's not just a one-way process, it's an interactive one. And so having an online presence is important. It's important because consumers will be able to identify with it and will be able to recognize it. And brand recognition is super important with all the different technologies and all the different companies out there at the moment. So one of the most important things on the minds of many businesses is actually digitalizing what they do. So 54% have mobile or digital platforms on the top of their mind. So these are business executives. These are senior leaders who are thinking about changing, transforming their businesses to adapt to the market that they're in. This is really, really important because if you as a business don't change, then you don't have the ability to adapt to the consumer needs. And they're ever changing, and there's a big market out there. So one of the stats which is really important to share with you is looking at the Standard & Poor's 500 top companies with a large capital index. So you can see in 1957, companies, their average age was around 75 years. Looking at today, 2015, the average company is less than 10 years. A lot of you out here today, a lot of your companies will be less than 10 years. You can be tomorrow's leaders because today's leaders will traditionally become the followers because that is the pace that the industry is changing. That is the pace in which change is happening across not just around the world, but also in Thailand as well. So who is going to be responsible for this? Is it one person? Is it one company? It's all of us. Whether we are the CEO or founder of a particular company, or whether we are just an employee of that company. It's everybody's responsibility to change the mindsets
and to transform for the benefits of the consumer as well as for the business growth. So we asked a lot of the CEOs, what is the thing, what is the external factor which is really going to impact your business? And that is technology. And technology in this sense can cover many different areas. It can be anything from your computer, to your mobile device, to your tablet device, to your social presence, whether you have some sort of account with Google, or whether you have an account with another provider, whether you interact with your customers through social networks, or whether you do everything via email only or through your website. So this technology will help enable you as a business to also grow and to also scale. So CFOs, one of their main concerns is cost. But the other concern is understanding how important cloud technology is, or the cloud services available will help drive their businesses to adopt these new things. So one of the biggest things to the success is that 94% think that the success of their business relies on some sort of technology change. This could be anything. This could be the way their workers interact with technology, the tools available to them, or it could be simply the different types of devices that they use to enable them to sell more. So when we talked to Gartner created a report to look at the different companies that are in the industry right now, which are the most influential when it comes to innovation. And so Google is one of the top innovative companies. If I was to go around this room, not only would we think about Google as a search engine, but we also think about different things like Project Loon, which will help enable internet access to the different emerging markets through balloon technology. We would think about Google Glass. We would think about self-driving cars. So Google is constantly innovating, and that's exactly the same as small SMEs. They have to innovate to thrive in the industry that they operate in. I wanted to also give some great examples to you about other companies who are innovating, not just the ones that we can sort of identify with here on this slide. So who here has heard of Uber and GrabCar or Grab Taxi? Yeah, so most of you have heard of Uber and Grab Taxi. So these started off as SMEs. So these companies saw an opportunity in the taxi market to basically put the power of being able to call a taxi or get the consumer from A to B just using their mobile device. That's immensely powerful. Imagine if these companies didn't digitalize the way they operated. They wouldn't be able to achieve the results that they're seeing right now. And these two companies, they operate very differently to one another. Uber is more concerned about getting the users from A to B, regardless of destination. So the incentive is to put the power into the driver's hands of making sure that they carry out lots and lots of different rides. Grab Taxi, on the other hand, enables traditional taxi drivers to be able to go to destinations where there's passengers to pick up. Once they know where the destination is, they can choose to either accept or reject the job. So you can see a very old and very traditional industry, which is across every single country you go to, which is just taxi drivers, has been disrupted by this digital technology, these digital businesses which are out in the market. And like I mentioned before, how important branding is. You can clearly see that these are two very different but very unique brands. They don't have Gmail addresses. They don't have Hotmail addresses or Windows Live addresses. What they have is they have @uber.com or @grabtaxi.com. It's very important that whenever you get the chance to speak to the consumer, whenever you get the chance for the consumer to look at you, they can see your brand and identify with it.
It's really, really important. So what are some of the benefits of digital businesses? Scalability. I can't stress enough how important scalability is. Scaling your business. What you want to be concentrating on right now is growing your business, making more money, innovating, creating new products. The technology should be supporting you. You should not be fighting the technology. When you go to Google search, do you care how it gets those results for you? No. All you want to do is you want to enter your search query, hit enter, and the results just appear. Who knows how those results appeared? All you want to do is to get to the website that you're trying to look for, or get to the search term or article that you're trying to look for. And that's about scaling. And that's exactly what small businesses, medium businesses, and very large enterprise businesses can take advantage of. Collective intelligence. There are many different people who work in your company. The saying is, 2 heads are better than 1. That goes the same with technology as well. When people are programming, it's often common for people to be programming together in pairs, pair programming. When you're looking to assess an idea, it's often good to get the perspective and the opinions from others in your company that you trust and acknowledge. Collaboration, mobile, and real-time. What Google Docs does is that it provides you with the power to collaborate together. So not only are you saving time, but you're getting the most accurate data from all of your employees. That's immensely powerful. Who remembers the days before the internet was around? How would you get up-to-date information? I remember when I was a kid, we used to have these encyclopedias on CD-ROMs. That was pretty much out of date the minute I brought it in. Now we have the internet. We have real-time information available at your fingertips, either through your mobile device or through a web browser on the desktop. Data is core. This is really, really important. Making data-driven decisions. You only have a finite amount of money. You only have a finite amount of time. Where do you invest that time in? Do you invest it to go and sell more? Do you invest it in your people to recruit some better talent? Do you invest it in new branding? Time is critical. Data gives you the ability to make data-driven decisions. So decisions based on data. So if you know there's going to be a trend in the next month, you can invest your resources in taking advantage of that trend. And technology has to be intuitive. It can't be difficult. It shouldn't be a barrier for you or your business. It should be enabling you. It should be the platform which helps you grow. And that's exactly what cloud services or cloud technology will enable you to do. A lot of people think that Google Apps for Work is for large enterprises, but actually it's for any size. It's from the small companies who are just starting off with 1 or 2 people to the large enterprise companies who have 50,000 employees. The scalability can happen because it's happening in the cloud. It's happening in the data center. You don't have to have specialists in your company to deal with that scalability. You don't have to spend extra money on provisioning more hardware or worrying about different license packages. And some of the outcomes from these digital businesses is seeing an increase in revenue, profitability, and also the market valuation as well. This is a fact. Companies will not be able to scale efficiently if they do not take advantage of the cloud services which are being available online. So when we think about SMEs as well, we also think about the type of growth that they can expect as well. So generally, SMEs will grow.
They will grow to a point where they need to be able to sustain that growth. And through that sustainability comes the technology which will help enable them through those services. So just recapping some of the digital businesses as well as the transformation activities we talked about, it's about empowering the employees to be able to make those data-driven decisions. It's about empowering those employees to take advantage of the tools which are available, which they are familiar with, and which they can make the most out of. It's about delighting your customers. Fundamentally, you want to be bringing in new customers, but you also want to be retaining existing customers. You want to be able to make sure that things are being kept fresh and alive. Rather than concentrating on how the technology works or how to make the most out of it, instead you can make the use of the technology so that you can generate new ideas. And these new ideas can then be used to generate new sales or new product ideas, which you then can sell into the market. And the insights in which the cloud technology can give you as a business will help you make decisions as well as to which direction you decide to go through. How many of you have heard of Google Trends? Google Trends? So what Google Trends allows you to do, it allows you to see what the most frequently searched for query words are. So for example, if Pokemon is a word which somebody is looking for, or lots of people in Thailand are looking for, you'll be able to see the trend in the Pokemon requests going up. So this is really powerful if you're into doing any marketing, for doing any sort of digitalization of any material that you're looking at getting, as well as looking at the different types of audience members from their country geographic location on finding out exactly what they're searching for, what the latest trends are going to be. So Google for Work, we offer a number of different products. So the first one, which a lot of people tend to be familiar with, is Google Apps. So what Google Apps enables you to do is it enables you to connect with other people. It's more along the lines of the communication side. So we're talking about Google Hangouts, which allows you to chat to people as well as make video calls. We're talking about Gmail, which is more about the email side of things, being able to search very easily at scale and not have to worry about whether your mailbox can support the size or not. We also talk about Google Docs. And what Google Docs allows you to do, it allows you to very easily collaborate with one another and share out files and folders and documents. And these are not just Google documents which are supported, but for Google Drive, they also support different various files and folders. So from a marketing perspective, where you have a lot of rich content which might be video types, might be audio types, might be pictures, one of the things you're trying to do is you're trying to get that material to the right people for review as quickly as possible. Time is of the essence when you get out to the market. So for marketing material, it's making sure you get that information out to the right people as quickly as you can. When we talk about access to this, we can talk about Android devices and Chromebooks. So who here has heard of Android? Android? That's great. So most of you have heard of Android. Other popular operating systems and phones, such as iPhones and iOS or iPads, they too are supported with Google Apps. So it's about looking at the different platforms that you can use to access your information. You shouldn't be restricted by that. Google Maps makes it really easy to search for things. If your business isn't on Google Maps, I highly recommend putting yourselves on there. It's a great platform to be on. And it's free. To list your business is completely free. So when I go to a website and I'm trying to look for a store, I'm surprised that companies don't take advantage of Google Maps or some other mapping platform to showcase their store locations. Being able to find where you are is a fundamental thing. So being able to have this is essential for your business.
Everyone's familiar with Google Search, which is being able to search across the internet, but there's also something called Google Search Appliance. So that's being able to search for documents within your organization. So that's a dedicated box which is then used to index and help you retrieve documents inside your organization as it grows. And Cloud Platform. Cloud Platform is about using Google's infrastructure and building your business on top of Google. When you look at Google, Google has a lot of complex technology behind it. And we're finally getting to the point where we can offer this to businesses such as yourself. And so when you think about how you're going to grow your business, how you're going to scale it, building on the cloud platform will enable you to do that easily and seamlessly. So it starts today. You can already see it as we look around. There's different laptops, there's different phones. Some people also have tablets. It's already amongst us. And more so, it's being brought into the business environment. Because consumers are used to this technology. They're used to this rapid change. And so businesses can adapt very easily to taking advantage of this. We have a lot of businesses who have already moved to Google Apps. You'll probably notice some local ones as well, such as Krung Thai Bank, and is there one more? Air Asia is another regional one as well. So you can see a lot of these big companies, these big brands, are already taking advantage of Google Apps. This doesn't mean that it's restricted to these big companies only. Like I mentioned before, it's available to anyone, even small companies with 1 or 2 people inside it. It's about taking advantage of it now so that when you go to scale your business, Google Apps can flex based on how your business grows. So I just wanted to leave you with a quote, which I heard 2 weeks ago, which I think is great. So the first one is this: vision without action is a daydream. So I go to these events, and I talk to different people, and they're saying, I heard about this cloud technology. Yeah, cloud services is great. What happens next? Nothing. They go back to work. You're daydreaming. You're looking to the skies, you're looking out the window. Nothing's happening. The next one, action without vision, is a nightmare. So what does that mean? That means if you decide to randomly, all right, let's just go and get any cloud service available, let's buy any products, let's go and do this. I don't really know where this is going to go. Let me just invest in this. Let's just buy this solution. Let's go and pay this person some money. I think it will go in that direction. It's going to be a nightmare for your business. So make sure if you're taking action, it's done with purpose. The internet will allow you to do all the research that you need to do. It will allow you to go and suss out all the different technology which is out there already. So take advantage of it. Do your own research. Do your own homework. Talk to different people. Tangerine are one of our trusted Google Apps partners in Thailand. So you're more than welcome to either talk to myself or talk to anyone from Tangerine about Google Apps technology and also the different cloud services. So thank you very much. I'll be around until about 6 o'clock. So if you have any questions, please feel free to come up to me and ask. Thank you. Khop khap. ค่ะขอบคุณคุณมาร์คฟูค่ะ thank you very much คุณมาร์คฟูค่ะค่ะสำหรับท่านใดที่มีคำถามนะคะจะโน้ตเราให้เจ้าหน้าที่มาสอบถามก็ได้นะคะหรือสามารถสอบถามกับทางคุณมาร์คหรือทางคุณลินินคุณวรรณิดาก็ได้นะคะค่ะแต่ลำดับต่อไปค่ะก่อนที่เราจะเข้าสู่เรื่องของการสัมมนาเนี่ยจากที่คุณมาร์คฟูพูดไปเมื่อกี้นะคะเดี๋ยวเราจะมีทางคุณลินินค่ะสันติสกุลธรรมค่ะและคุณวรรณิดาสิริเทพวิมานค่ะ2ท่านนี้ค่ะจะมาสรุปค่ะมาแรปอัพให้เราฟังว่าความสำคัญของ Google เนี่ยการนำไปใช้รวมถึง Case Study ต่างๆค่ะที่ทางคุณมาร์คเล่าเราฟังเมื่อกี้นะคะมีความสำคัญอย่างไรขอเรียนเชิญค่ะ
วัสดีทุกท่านนะคะยามบ่ายสวัสดีทุกท่านนะคะก่อนอื่นขอบคุณที่มาร่วมงานวันนี้นะคะค่ะก็ขออนุญาตแนะนำตัวสั้นๆนะคะชื่อลินินนะคะสันติสกุลธรรมเป็นมาจากทาง Google นะคะวันนี้มาร่วมทีมกับคุณเปิ้ลค่ะวานิดานะคะจากแทนเจอรีนค่ะโอเคก็วันนี้เราไม่ได้มาแปลเป็นภาษาไทยให้ฟังนะคะแต่จะสรุปประเด็นนะคะเดี๋ยวให้คุณลินินเริ่มก่อนเลยนะคะจากที่คุณมาร์คพูดเมื่อกี้นะคะประเด็นหลักๆเลยเนี่ยก็คือที่สิ่งที่แมสเซจที่มาร์คอยากจะแชร์ให้กับทุกท่านวันนี้นะคะก็คือเรื่องของว่าปัจจุบันนี้เทคโนโลยีเราเปลี่ยนไปมากใช่ไหมคะแล้วก็การทำธุรกิจเนี่ยมันมี device หลายๆอย่างเข้ามาเกี่ยวข้องมีเทคโนโลยีเข้ามามีเรื่องของดิจิทัลเข้ามาใช่ไหมคะซึ่งนี่นับว่าเป็นสิ่งดีเพราะว่าช่วยให้ทุกท่านเนี่ยสามารถที่จะมันเป็นโอกาสที่ทุกท่านเนี่ยเจ้าของธุรกิจเนี่ยจะสามารถ connect กับ consumer หรือว่าลูกค้า supplier ต่างๆได้มากขึ้นนะคะการเปลี่ยนแปลงทุกวันนี้มันรวดเร็วขึ้นแล้วก็สิ่งที่ผู้นำ Senior Management เนี่ยจากที่เราทำเซอร์เวย์มาแล้วมองเห็นว่าเป็นแฟกเตอร์ที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนี้ก็คือเรื่องของเทคโนโลยีนี่เองนะคะเพราะฉะนั้นทำยังไงเราถึงจะใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีตัวนี้มาช่วยในการเติบโตธุรกิจของเราได้ใช่ไหมคะคราวนี้มาร์คก็พูดถึงตัวอย่างของธุรกิจที่หลายๆท่านอาจจะเคยรู้จักก็คือ Uber หรือว่า Grab Taxi ใช่ไหมคะจริงๆเนี่ยเขาก็เริ่มจากเป็นสตาร์ทอัพเล็กๆเป็น SME เหมือนกันภายในเวลา 5-6 ปีตอนนี้ธุรกิจใหญ่มากมีผู้ใช้เป็นล้านๆใช่ไหมคะมีธุรกิจทั่วโลกเลยตรงนี้เกิดขึ้นได้ยังไงก็เพราะว่าเขาใช้เทคโนโลยีอย่างสร้างแอปขึ้นมาใช่ไหมคะเพื่อ connect ระหว่างผู้โดยสารกับคนขับอันนี้เป็นการคล้ายๆว่า innovation ใช่ไหมคะแล้วก็ disrupt ตลาดทำให้แท็กซี่ซึ่งเป็นธุรกิจที่มีอยู่มา 50-60 ปีแล้วเนี่ยต้องคิดใหม่ทำใหม่แต่ธุรกิจที่มาใหม่ตอนนี้กลายอย่างแท็กซี่ Grab Taxi หรือ Uber กลายเป็นผู้นำไปแล้วใช่ไหมคะทั้งหมดนี้ก็เพราะเทคโนโลยีเพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะโยงกลับเข้ามาที่ทุกท่านที่มาร่วมงานวันนี้นะคะทำไมเราถึงต้องคุยเรื่องของ Cloud เทคโนโลยีทำไมเราต้องคุยเรื่องของดิจิทัลเพราะว่าเทคโนโลยีเนี่ยจะช่วยท่านในการโตธุรกิจได้อย่างรวดเร็วไหมคะเป็นโอกาสของทุกท่านแล้วในวันนี้นะคะก็ในมุมอีกอันนึงที่จะเสริมนะคะอย่างที่คุณมาร์คฟูได้พูดนะคะในเรื่องของเทคโนโลยีที่เอามา drive นะคะทางกราบแท็กซี่เองหรือว่า Uber เองเนี่ยเขาไม่ได้ใช้ตัวที่เป็นฟรี Gmail ในการขับเคลื่อนธุรกิจนะคะเพิ่งเนื่องจากว่าแบรนด์เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะคะในที่นี้ก็เป็นสตาร์เตอร์เหมือนกันนะคะการสร้างแบรนด์เนี่ยจะเป็นสิ่งสำคัญนะคะตัวอีเมลเนี่ยก็จะเป็นสิ่งสำคัญด้วยเพราะเป็นการพิสูจน์ตัวตนหรือ identity company ของตัวเองนะคะก็อีกอันนึงนะคะที่อยากจะเน้นเพิ่มก็คือในเรื่องของ mobility หรือ collaboration นะคะที่ได้พูดถึงนะคะว่าทุกวันนี้เราไม่ได้ทำงานเพียงคนเดียวนะคะองค์กรเนี่ยประกอบด้วยหลายๆแผนกไม่ว่าจะเป็นเซลล์มาร์เก็ตติ้งนะคะหรือว่าทางบัญชีนะคะเราจะต้องมีการใช้ tool หรือเทคโนโลยีอะไรที่จะมาขับเคลื่อนให้การทำงานหรือว่า collaboration เนี่ยดีขึ้นและเกิด productivity นะคะแล้วก็ที่สำคัญค่ะในกลุ่มธุรกิจ SME เองเนี่ย resource นะคะเป็นสิ่งสำคัญแล้วก็การ invest ในเรื่องของ IT เนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะเพราะว่า SME เองจะไม่ลงทุนเรื่อง IT ค่อนข้างที่จะเยอะนะคะในวันนี้เราอยากให้ทุกท่านเนี่ยค่ะได้เรียนรู้กับตัว Google App นะคะเพื่อเอาไปพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงกระบวนการการใช้งานภายในของ SME เองนะคะก็สุดท้ายตอนที่มาร์คปิด Presentation เมื่อกี้ค่ะที่มีโชว์โค้ดสั้นๆนะคะว่าถ้าเกิดว่ามีวิชั่นแต่ว่าไม่มีแอคชั่นเนี่ยก็จะเหมือนฝันกลางวันไปเรื่อยๆใช่ไหมคะในขณะเดียวกันถ้าเกิดว่ามีแอคชั่นแต่ว่าไม่ได้มีการวิชั่นไว้เนี่ยก็จะกลายเป็นฝันร้ายนะคะตื่นมานี่ตกใจกันเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่ายังไงเนี่ยเดี๋ยวหลังจากวันนี้เราจะมีการสัมมนาแล้วมีเวิร์กช็อปนะคะถ้าเกิดว่าท่านไหนเนี่ยสนใจที่เราจะคุยกันเพิ่มเติมเรื่องของวิชั่นหรือเรื่องวางแผนแอคชั่นต่างๆเนี่ยยินดีมาคุยกับทางแทนจูรินได้นะคะคุยกับทางลินินกับทาง Google กับทางมาร์คจาก Google ก็ได้นะคะขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะค่ะขอบคุณค่ะคุณลินินสันติสกุลธรรมค่ะและคุณวรรณิดาสิริเทพวิมานนะคะค่ะคุณลินินก็ช่วยเราสรุปนะคะในส่วนที่คุณมาร์คได้พูดไปค่ะสำหรับ SME ค่ะเราไม่ควรจะเป็นทั้งฝันกลางวันและฝันร้ายใดๆทั้งสิ้นนะคะถ้าเราใช้เทคโนโลยีให้ถูกต้องนะคะแล้วก็ใช้ในเวลาที่เหมาะสมแล้วก็เหมาะสมกับธุรกิจของตัวเองนะคะค่ะก่อนที่จะเข้าสัมมนาค่ะเดี๋ยวดิฉันจะขอเชิญคุณเกษมนะคะมอบของที่ระลึกนะคะให้กับทางวิทยากรที่มาร่วมงานในวันนี้ค่ะ
ค่ะ May I invite คุณเกษมดุษฎีประเสริฐ Sales and Manager Director of iBrick to present a token of appreciation to the guest speaker คุณ Mark Fu. Please welcome. ค่ะเราถ่ายภาพร่วมกันสักครู่นะคะค่ะขอเรียนเชิญคุณลินินสันติสกุลธรรมค่ะเดี๋ยวขอเรียนเชิญคุณเกษมต่อค่ะรับของที่ระลึกค่ะค่ะค่ะขอเรียนเชิญคุณลินินค่ะเรียนเชิญคุณเกษมค่ะค่ะลำดับต่อไปค่ะเดี๋ยวเชิญคุณเกษมอยู่ก่อนนะคะขอเรียนเชิญคุณวรรณิดาค่ะสิริเทพวิมานค่ะเรียนเชิญค่ะค่ะขอบคุณทุกท่านค่ะสำหรับการสรุปเมื่อกี้นะคะถ้าเกิดว่าท่านใดยังคงมีคำถามนะคะและยังไม่อยากถามในเวทีนี้นะคะทางคุณลินินนะคะแล้วก็คุณวรรณิดาค่ะยังอยู่ตรงนี้กับเราค่ะท่านสามารถสอบถามได้ตลอดเวลานะคะสำหรับข้อสงสัยนะคะ